G'uiˬsha hk'aw awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ maˇ uiˍ la mvuh la tuˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ g'a na ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, dawˇ law jaˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi caˉ leh ngaˬ hui henˇ yuˬ gaˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ponˬ taˉ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ pawˆ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve, hpehꞈ chehˇ hpfuhˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ dawˇ haˍ ve uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ lawn teˇ maˬ, awˬ tcuhˉ awˬ te awˬ lawn oˇ teˇ maˬ lehˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve htaꞈ pa taw tawˆ la ve htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve, yehˬ k'a yaꞈ daꞈ ve, baˬ daꞈ ve, awˬ yaˇ awˬ duˬ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpawˇ naˬ gawˬ ve maˇ k'oˆ, g'a naˬ g'a shuˉ ve maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ awˬ lawn chi hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ lawn teˇ maˬ oˇ teˇ maˬ lehˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve htaꞈ kaꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma awˬ lawn caˉ daꞈ leh k'oˆ ve le. Ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh dawˇ nyi peuˬ. Hk'a peu-eˬ na nyi leh dawˇ nyi gaˇ ve awˬ ceuˬ chi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve awˬ hk'aw lo haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chi nyiˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve g'a mawˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, G'uiˬsha hpawˇ mehˆ k'o ngaˬ hui co ha hpawˇ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ponˬ taˉ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'ai peuˬ. Chaw yaˇ hpawˇ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hui g'a k'oˆ k'ai peuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ ve mehˍ. Chaw yaˇ hpawˇ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve k'oˆ ve lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ maˇ heˆ ve geh teˇ geh awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma hk'e le te leh zuhꞈ leh chehˇ ve htaꞈ k'oˆ ve mehˍ. Chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ awˬ hpawˇ hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ miˇ hpehꞈ ve, shu hpawˇ shu miˇ geh ca chehˇ ve htaꞈ k'oˆ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi kaꞈ yaꞈ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ k'o, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve htaꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ nyi ve awˬ hk'aw lo, awˬ hpawˇ awˬ miˇ maˇ hpehꞈ hpehꞈ leh maˇ heuˆ sheˍ htaˇ kaꞈ teˇ geh awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma hk'e le te chehˇ ve htaꞈ kaꞈ, haˉ chawˇ haˉ paˆ k'oˆ ve chi teˇ maˬ, laˇ awˬ hkawˇ na yaꞈ law chi teˇ maˬ, laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve chi teˇ maˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te maˇ heˆ, guiˇ yaꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ heˆ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ taˇ na yaꞈ sheˍ. Liꞈ hpu hk'aw chi kaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve k'oˆ ve mehˍ. Awˬ hpawˇ miˇ maˇ heˆ heˆ te leh maˇ heuˆ sheˍ ve yaˇ nehˬ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ k'oˆ, teˇ geh awˬ hpawˇ miˇ ma hk'e te ve chi kaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve tehꞈ shawˍ ve yoˬ. Dawˇ law ve g'a kaˇ g'a na ve chi htaꞈ k'awꞈ na g'a tuˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ ponˬ aˉ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ na leh laiˉ pawˆ na sheˍ na g'a htaˇ hk'a gaˬ lehˬ henˇ yuˬ tuˬ laiˉ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aw lo uiˍ la tuˬ dawˇ law ve mehˍ. Yaꞈ nyi teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ ve ngaˬ hui haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chi chaw yaˇ hpawˇ ceh maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ co ha hpawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ Liꞈ hpu k'oˆ leh, awˬ lawn uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve chi teˇ maˬ htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve mehˍ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve co ha hpawˇ G'uiˬsha hpawˇ ngaˬ hui G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ve le k'oˆ leh, awˬ lawn lonˉ chi teˇ maˬ teh ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi co ha hpawˇ ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha htaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve, Liꞈ hpu teˇ tawn g'aw ve awˬ hk'aw lo dawˇ nyi gaˇ ve mehˍ. G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve awˬliˇtawˇhkawˇ g'uˇ suhˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Tawˆ k'ai ve 20 ka naˉ 3, Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha htaꞈ nawˬ hui uˉ k'oˍ maˇ g'a peuˬ. Shaˉ hoꞈ htaꞈ maˇ g'a te. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shuˍ daꞈ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shuˍ daꞈ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ hui maˇ g'a te. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha awˬ ta te leh te tawˆ ve awˬ hoꞈ ha miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'aw kaꞈ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve leh uˉ k'oˍ pui ve chi maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. Shaˉ hoꞈ oˇ ve oˇ hk'e te ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui uˉ k'oˍ maˇ g'a peuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ nyi maˇ cawˇ. Ngaˬ htaꞈ caˇ ve chaw htaꞈ yawˇ ve yaˇ shehˆ co awˇ co hk'a gaˬ ngaˬ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ k'ai ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ leh ngaˬ ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, yawˇ ve yaˇ awˬ hinˉ awˬ meunˍ co-e hk'a gaˬ ngaˬ haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Chi tawˆ k'ai ve 20 k'oˆ a ve, awˬ lawn chi awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ lawn teˇ pawˆ G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ leh, na shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, oˉ k'oˍ pui chi ngaˬ maˇ heˆ k'o oˉ k'oˍ pui maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ a ve. Awˬ lawn chi tehˆ a laˇ ve cawˬ ve awˬ ti k'awꞈ dawˇ nyi k'o, tawˆ k'ai ve 20 chi lehˬ ngaˬ hui awˬliˇtawˇhkawˇ 10 maˬ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ k'oˆ gaˇ ve. Awˬliˇtawˇhkawˇ 10 maˬ A k'aw lawˉ te leh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'a biˇ caˉ daꞈ ve, ngaˬ hui leh G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ k'o G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te taꞈ peuˬ leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh oˉ k'oˍ pui ve awˬ lawn k'oˆ leh teˇ nyi shehˆ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi hk'a lehˬ k'oˆ a ve, a k'aw lawˉ teˇ hkawˇ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha maˇ g'a cawˬ, oˇ shaˉ hoꞈ maˇ g'a te, oˉ k'oˍ maˇ g'a pui k'oˆ ve, leh ngaˬ awˬ meh maˇ yawˆ maˇ yaˍ maˇ g'a te leh shinˉ nyi k'o hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'oˆ ve awˬ hkawˇ chi G'uiˬsha hk'a dehꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ k'o, awˬ lawn lonˉ chi awˬ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taiˍ ve hk'e lo a shaꞈ g'a teꞈ ve tehꞈ k'oˆ a ve, leh awˬ lawn ngaˇ te leh teˇ chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ hpawˇ caˉ daꞈ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ haꞈ k'oˆ leh awˬ pa awˬ e taˍ leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ lo caˇ paˍ hk'a gaˬ shu mawˇ shu jeˬ hk'a peu-eˬ shu miˇ shu yaˇ hk'a peu-eˬ gaˬ chaw hk'aw lo k'oˆ peuˬ ve mehˍ ngaˬ hui. Chi awˬ hkuiˉ peuˬ taiˍ ve hk'aw lo hk'a dehꞈ chi suhˉ e caꞈ k'awꞈ k'o G'uiˬsha k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha maˇ cawˬ. Maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha tehꞈ te leh chaw yaˇ laꞈ meuˇ hkui meuˇ te leh maˇ dawˇ hk'aˇ cuˇ caˇ leh maˇ k'oˆ, te leh oˉ k'oˍ pui sheˍ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh oˇ kaꞈ k'oˆ taiˍ ve tawˇ hkawˇ chi suhˉ k'o shaˉ hoꞈ maˇ g'a te tehꞈ k'oˆ a ve. Liꞈ hpu hk'aw lo oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve leh awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve chi hk'a dehꞈ g'a dawˇ g'a cawˇ ve mehˍ. Oˉ k'oˍ pui k'oˆ chi teˇ maˬ le taꞈ uiˍ nyi ma awˬ tawˍ hk'a peu-eˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chi oˇ teˇ g'aˇ piˇ k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'oˆ k'o ngaˬ hui cawˬ ve sheˍ liꞈ maˇ k'oˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ nyi ma awˬ tawˍ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha g'a piˇ k'oˆ ve. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o chi hk'e hpehꞈ ve chaw maˇ heˆ k'o oˉ k'oˍ pui chi teˇ maˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ chi hk'e piˇ kuiˬ g'a kuiˬ ve lehˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ k'oˆ ve awˬ kaˍ awˬ nu shaˉ hoꞈ maˇ hpehꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha maˇ cawˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o. Chi pa taw chi suhˉ e k'o k'o awˬ viˉ teˇ hpaˍ le G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve lehˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a peu-eˬ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aꞈ ca ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve, G'uiˬsha htaꞈ teˇ ceuˬ le hk'oˆ a taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve mehˍ. Chi pa taw Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ teˇ geh dawˇ nyi ve k'o awˬ lawn chi htaꞈ nyi laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ shaˉ hoꞈ le maˇ heˆ k'o haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chi tawˆ la ve htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Liꞈ hpu hk'aw nyi ve hk'aw lo G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha maˇ cawˬ. Leh Liꞈ hpu teˇ tawn peuˬ teˇ tawn g'aˇ hteꞈ tehˆ a laˇ ve maˇ jaˇ. Teˇ hpaˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha maˇ cawˬ hk'a biˇ k'oˆ laˇ ve. Liꞈ hpu k'awꞈ nyi k'ai ve k'o ngaˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a biˇ awˬ lawn chi teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'aˇ hteꞈ k'oˆ a laˇ ve cawˬ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ nyi taˍ sheˍ. Awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha oˇ hk'aˬ hk'e le, chi beuꞈ chaw yaˇ te chehˇ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ maˇ k'oˆ g'aˇ hteꞈ te leh awˬ ha shawˉ maˇ k'oˆ suhˆ cehˬ tawˆ leh awˬ hoꞈ ha te leh oˉ k'oˍ pui maˇ k'oˆ haˉ pui le awˬ kaˍ awˬ nu shehˇ shiˍ yuˬ leh G'uiˬsha yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ cawˇ ve hk'e te tawˆ ve maˇ jaˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu k'oˆ ve oˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na ve lehˬ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ leh yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le hk'oˆ hpaˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ ve G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ hk'e le, chaw yaˇ te tawˆ a ve k'oˆ leh G'uiˬsha awˬ meh kaꞈ hk'e te meh piˇ leh oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ oˇ ve shaˉ hoꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ g'a pui ve. Chi pa taw G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw oˉ k'oˍ pui chi yawˇ htaꞈ ceh tiˉ g'a pui ve tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ a laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le awˬ lawn k'o, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ nawˬ oˉ k'oˍ g'a pui leh, yawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ g'a te ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'o G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ leh oˉ k'oˍ pui ve chi yawˇ htaꞈ ceh tiˉ g'a piˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu oˉ k'oˍ pui k'o, shaˉ hoꞈ te ve htaꞈ k'oˆ ve mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ laˇ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ k'awꞈ ca dawˇ nyi k'o, tcuhˉ dawˇ nyi k'o le, G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Leh yawˇ htaꞈ ceh oˉ k'oˍ g'a pui cawˇ ve yoˬ. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, Liꞈ hpu k'awꞈ nyi k'o yawˇ hpanˍ ve chi hk'a peu-eˬ chi hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha htaꞈ ceh oˉ k'oˍ pui tuˬ yawˇ hpanˍ ve hpehꞈ ve. Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ chi dawˇ nyi sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ mvuhˇ naw leh meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ miˬguiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ hk'aˬ hk'e le, nawˬ lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ hkui tcuhˉ teh leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. Neˍhemiˆ leh k'oˆ ve mehˍ. Chi pa taw hpanˍ taˍ ve teˇ ceuˬ le chi G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la leh te taˍ ve laꞈ meuˇ hkui meuˇ kaꞈ G'uiˬsha ve maˇ hpehꞈ leh, oˉ k'oˍ pui ve chiˇ mvuh taˍ uiˍ taˍ mvuh chi yawˇ ceh tiˉ g'a tuˬ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve mehˍ. Naˍ baꞈ awˬ teˇ maˬ nyi sheˍ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ le, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha maˇ heˆ k'o shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ ve hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ceh tiˉ tiˉ cawˬ leh, yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ hpanˍ leh, yawˇ lehˬ oˉ k'oˍ pui htaꞈ g'a shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ tehꞈ teˇ ceuˬ le hk'oˆ hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw oˇ ve htaꞈ maˇ g'aꞈ ca leh oˉ k'oˍ pui ve awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha te ve shaˉ hoꞈ te ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve htaꞈ tehꞈ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu awˬ lawn chi aꞈ nyi ve hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve hk'aˬ hk'e le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ meh kuˬ ve hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ lawn awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha htaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ tawˆ la ve hk'aˬ hk'e g'a tehꞈ laˇ le. G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha leh oˉ k'oˍ pui kuiˬ ve lehˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ htaꞈ maw piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e te le. G'uiˬsha nyi gaˇ ve nyi maˇ mawˬ mehˆ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te g'a ve hk'aˬ hk'e le, g'a mawˬ g'a faˉ ve poˬ aˉ ve awˬ yanˇ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu chaw oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e le. Shaˉ hoꞈ te ve to nuˇ to shaˆ awˬ ha maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ hpu shi mawˇ jehˬ yuˬ leh awˬ hoꞈ a te leh, oˉ k'oˍ pui ve ngaˇ tuˉ ve maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ hk'e te tuˉ taˇ ve htaꞈ mawˬ jaw leh oˇ ve htaꞈ g'aꞈ te ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui cawˇ kaꞈ yawˇ hui yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ keu. Yaꞈ hk'aˇ a shu yawˇ laꞈ meuˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te tawˆ leh oˉ k'oˍ pui ve ce. Chi hk'e te ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve tehꞈ k'oˆ a laˇ ve. Tawˇ hkawˇ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve k'oˆ ve chi meh awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha hk'e te yehˇ ve le na laˇ sheˍ meh. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ hpanˍ ve chi oˉ k'oˍ pui k'oˆ ce G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a kuiˬ ve tehꞈ G'uiˬsha tehꞈ ve meh. Chi pa taw G'uiˬsha g'a kuiˬ ve G'uiˬsha mawˇ chi shu aꞈ piˇ k'o, G'uiˬsha maˇ heˆ ve awˬ hk'aˇ te k'ai ve hk'aw lo haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve tehꞈ k'oˆ a laˇ ve. Leh naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ chaw yaˇ G'uiˬsha tehꞈ a laˇ ve, G'uiˬsha leh chaw yaˇ chi teˇ geh ceh daꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, oˉ k'oˍ pui chi yawˇ aꞈ ceh g'a kuiˬ ve ceh tehꞈ a laˇ ve. Chi pa taw awˬ kaˍ awˬ nu ve k'awꞈ ca yuˬ teh leh yawˇ aꞈ ta te ve chi haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve tehꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn chi ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw raˍzaˍvaˍ ca nyi maˇ k'oˆ, hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ ve meh. Leh yawˇ g'a luˬ g'a sheˆ ve maˇ jaˇ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw lo k'oˆ gaˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha ve oˉ k'oˍ pui ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ hk'aˇ htaꞈ g'aꞈ ca ve pa taw, luˬ ve sheˆ ve hk'a biˇ Iˉsaˍreˍlaˆ hk'aw g'a mawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ le. G'uiˬsha k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ baˬ leh, yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ awˬ nu ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ heuˆ k'ai peuˬ ve k'o, yawˇ lehˬ yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ heuˆ maˇ hpehꞈ. Chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tehꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ le. Oˇ hk'e te ve k'o, mvuhˇmiˬ htaꞈ chaꞈ chiˆ piˇ lawˬ ve yoˬ. Leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui-oˬ, nawˬ hui lehˬ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ ca pui taˇ peuˬ ve hk'awꞈ nawˉ, chi beuꞈ ngaˬ geh k'awꞈ la gaˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ g'a le. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ shu htaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ te-a leh, awˬ hpawˇ awˬ miˇ peuˬ a baˬ ve awˬ yanˇ hk'aw lo k'awꞈ pa k'awꞈ la ve chi hk'aˬ hk'e te nyi cha tuˬ hk'awꞈ ma cawˬ le k'oˆ gaˇ ve. Hk'aw peu teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ nyi sheˍ. Nawˬ hui meh maˍ laˉ hk'e maˇ ca te taˉ ve teˇ kaˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. K'oˆ gaˇ ve hk'aw hk'aˬ mvuh k'o, shaˉ hoꞈ kaꞈ oˇ kaꞈ teh ve k'oˆ gaˇ ve oˉ k'oˍ pui ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'aw chi hk'e cawˬ ve meh. Guˇ kuiˬ hk'aw kaˬ lo k'ai kaꞈ hk'aˬ mvuh suhˆ cehˬ hk'aˬ hui kaꞈ oˇ kaꞈ k'o shaˉ hoꞈ teh laˇ ve, hk'aw hk'aˬ mvuh k'o hk'aˬ daꞈ k'aw kaꞈ oˇ kaꞈ shaˉ hoꞈ teh laˇ ve chi k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ meh, maˇ pui daꞈ ngaˬ hui chehˇ ve tcuhˉ yaˇ hk'aw lo. Chi pa taw shaˉ hoꞈ cawˬ ve hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'o chaꞈ chiˆ hpehꞈ leh G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ le chiˇ baˬ ve hk'aw lo haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve htaꞈ hk'a shuˍ k'oˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e hpehꞈ chehˇ ve Aˍraˆ chaw lehˬ, heh puiˉ hk'aw lo chaw hk'awˇ dawˆ tuˬ law chehˇ ve hk'e, nawˬ hui lehˬ yaꞈ k'aw hpuiˇ lo chehˇ taˍ leh, nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve chaw htaꞈ law chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw mvuhˇmiˬ htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ te peuˬ k'oˆ ve G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ laˇ ve. Chi pa taw mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve yoˬ. Leh G'uiˬsha ciˍ yaꞈ ve gaˬ la ve chi hk'e te pa taw, nawˬ hui lehˬ meh maˍ laˉ hk'e hpehꞈ leh, yaꞈ taw puiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ tehꞈ, Yeˍraˍmiˆ shehˆ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ k'ai laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw-oˬ, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ yaˇ hk'a shuˍ haꞈ yuˬ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ Awˬ pa tehꞈ kuˬ leh, ngaˬ htaꞈ Awˬ pa tehꞈ nawˬ hui kuˬ leh, ngaˬ htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ chiˇ baˬ piˇ law gaˇ. G'uiˬsha hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Ka tiꞈ maˇ yeˬ ve awˬ miˇ ma hk'e nawˬ hui ngaˬ htaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve. Chi lehˬ, haˉ chaw haˉ paˆ te ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui cawˇ cawˇ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ ca pui ve, oˇ hk'e te chehˇ ve chaw lehˬ, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ ca tehˆ k'o, hk'aˬ hk'e ceh ceh chaꞈ chiˆ ve hpehꞈ le, hk'aˬ hk'e ceh ceh leh maˇ daꞈ ve awˬ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e te tehˆ a laˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha caˉ daꞈ ve k'oˆ chi teˇ maˬ lehˬ, mvuhˇ teˇ hpaˍ le, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve kaꞈ oˇ hk'e te caˉ daꞈ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˇ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo g'a hpehꞈ ve tehꞈ tehˆ a laˇ ve. Awˬ lawn chi htaꞈ na nyi g'a tuˬ teˇ maˬ k'awꞈ g'aw gaˇ ve Liꞈ hpu awˬ lawn chi htaꞈ hk'a dehꞈ na laˇ sheˍ mehˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'aˬ hk'e te yaꞈ ve, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui cawˇ kaꞈ maˇ pui leh awˬ kaˍ awˬ nu hk'e te ve chi hk'aˬ hk'e te leh, G'uiˬsha htaꞈ haˉ chaw haˉ paˆ te ve chi htaꞈ hk'aˬ hk'e hk'a dehꞈ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ 1 hk'aw lo hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te ve chaw hui awˬ hk'oˆ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ to awˬ hk'oˆ le tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ tawˍ tsuhˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui shiˍ hpehꞈ ve hk'e hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ g'a shiˍ peuˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'a tawˍ lehˆ hpeuꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Hk'aˬ hk'e te leh k'oˆ k'o, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha awˬ lawn mehˆ mawˬ maˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ te taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ kaꞈ, yawˇ co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ, yawˇ hui dawˇ shiˍ dawˇ la dawˇ mawˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, maˇ shiˍ tehꞈ yawˇ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te hpehꞈ ve ce hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha maw chehˇ a. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ awˬ tehˬ awˬ na k'o G'uiˬsha chiˇ baˬ ve mehˍ. Yawˇ htaꞈ maˇ shiˍ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le. Awˬ lawn k'o, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh keunˍ ve hk'e maˇ chiˇ uiˍ maˇ chiˇ mvuh. Yawˇ awˬ bon htaꞈ htawˇ maˇ shiˍ maˇ nawˇ. Yawˇ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, tcuhˉ kuiˬ teꞈ chiˉ maˇ k'awꞈ cawˬ. Yawˇ hui ve nyi ma hk'aw lo maˇ dawˇ nyi puiˉ leh, naˆ hoꞈ lehˬ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Shaˉ hoꞈ te ve chaw htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, chi pa taw g'uˇ suhˍ k'awꞈ nyi k'ai sheˍ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ ngaˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui htawˇ maˇ k'oˆ yawˇ dawˇ ve le. Yawˇ hui hk'aw k'aˍ chaw hk'e hpehꞈ ve, chi hk'e hpehꞈ ve k'o, a shu yawˇ peuˬ a, a shu yawˇ cheuˬ a k'oˆ ve chaw le. Nyi chi chehˇ maˇ luˬ maˇ suh puiˉ ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, luˬ puiˉ shiˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ ngaˆ awˬ ha le, hkui sheh laꞈ sheh leh lehˇ cawˬ ve to nuˇ to shaˆ vuiˬ le chi teˇ hpaˍ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ yawˇ hui haꞈ yuˬ ve yoˬ. Chi k'oˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ le, shaˉ hoꞈ te ve le, G'uiˬsha maˇ heˆ ve hk'a peu-eˬ haꞈ yuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui nyi ma hk'aw chaꞈ chiˆ chiˆ teˇ hpaˍ htaꞈ te gaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ te tuˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hpehˇ piˇ a ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh, yawˇ hui te gaˇ ve awˬ to htaꞈ te gaˇ ve awˬ haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ lawn hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Te hpanˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ yawˇ hui baˬ taˍ leh, te hpanˍ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon kanˉ te ve, te hpanˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ co co taiˍ taiˍ chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ k'oˆ le, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'e maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te ve laꞈ meuˇ hkui meuˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve, teˇ hpaˍ chaw yaˇ chi hk'e hpehꞈ ve. Chi aꞈ nyi k'o ngaˬ hk'aˬ le, shaˉ hoꞈ hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo chi aꞈ k'oˆ gaˇ ve mehˍ. G'uˇ suhˍ nyi k'ai laˇ sheˍ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ. Chi pa taw yawˇ hui haiˬ ve htaꞈ te gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ ve hk'e te tuˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh k'oˆ k'o, yawˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, te keunˍ ve awˬ liˇ htaꞈ baˬ taˉ leh maˇ keunˍ ve awˬ liˇ htaꞈ te ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a na taˍ sheˍ. Hawˉ hk'aˆ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ceˇ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ te ve yoˬ. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh yawˇ hui maˇ zuhꞈ. Hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ hk'aˇ suh daꞈ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Te gaˇ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yaꞈ taw tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te daꞈ leh, venˇbaˆ htaꞈ keu daꞈ ve awˬ hpfuhˇ a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo g'a keunˍ ve chi k'oˆ gaˇ ve, yaˇ miˇ kaꞈ yaˇ miˇ heuˆ cawˇ kaꞈ maˇ heuˆ, yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ kaꞈ hawˉ hk'aˆ heuˆ cawˇ kaꞈ maˇ heuˆ, hk'a dehꞈ k'o awˬ liˇ awˬ hk'aˇ leh ngaˬ hpehꞈ cawˇ ve, hawˉ hk'aˆ kaꞈ yaˇ miˇ heuˆ cawˇ kaꞈ maˇ heuˆ, yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ hk'aˇ yaˇ miˇ te ve, hawˉ hk'aˆ hk'aˇ hawˉ hk'aˆ te ve hk'a shuˍ shuˍ chi hk'e taˆ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ. Hk'e te leh, maˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma cawˬ leh, maˇ kuiˬ ve maˇ cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hpehˇ piˇ a ve k'oˆ ve mehˍ. Yawˇ hui lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve haiˬ ve shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ shiˉ lai ve shu htaꞈ naˬ tuˬ te gaˇ ve maˇ k'oˆ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo lehˬ hk'a biˇ cawˬ leh shu htaꞈ hkawehˉ ve puiˉ ve jeˬ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw chaw kaˬ lo k'oˆ laˇ ve awˬ lawn nyi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve teˇ hpaˍ le. Chi hk'e hpehꞈ ve chaw k'o hk'aˬ hk'e le, nyi ma hk'aw lo maˇ k'oˆ, hpehꞈ chehˇ ve chi hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, chaw yaˇ chi G'uiˬsha caˉ daꞈ tuˬ G'uiˬsha hpanˍ ve. Nyi taˍ sheˍ, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ k'o teˇ geh awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha hpanˍ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, hawˉ hk'aˆ leh hawˉ hk'aˆ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chi, oˇ hk'e te tuˬ G'uiˬsha maˇ hpanˍ. Yaˇ miˇ htawˇ kaꞈ hawˉ hk'aˆ ceh tuˬ G'uiˬsha hpanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve tcuhˉ ve nyi sheˍ, yaˇ miˇ hk'aˇ kaꞈ yaˇ miˇ ceh hk'e te ve hk'aˬ ma chaꞈ chehˇ ve, chi hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha tehˆ laˇ ve G'uiˬsha haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve ngaˬ hui chaw yaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chi hk'e tawˆ la chehˇ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve G'uiˬsha htaꞈ ceh oˉ k'oˍ pui tuˬ te ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chi laꞈ meuˇ hkui meuˇ g'aˇ hteꞈ te tawˆ leh a shu yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ k'oˆ leh chi htaꞈ awˬ hoꞈ ha te tawˆ leh G'uiˬsha tehꞈ awˬ meh kaꞈ meh leh g'aˇ hteꞈ oˉ k'oˍ pui ve chi oˇ ve lehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, hawˉ hk'aˆ hk'aˇ hawˉ hk'aˆ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, yaˇ miˇ hk'aˇ yaˇ miˇ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaꞈ chiˆ jaˇ ve chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw lo gaˬ la ve. Chi pa taw co ha hpawˇ lo haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve k'oˆ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha maˇ heˆ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, oˉ k'oˍ pui kuiˬ ve chi G'uiˬsha teˇ g'aˇ te tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ nyi te ve shaˉ te ve le, laiˉ ceuˬ chi hpaꞈ yehˬ k'ai ve shaˉ hoꞈ te ve maˇ k'oˆ, le nyi te ve chaw laiˉ ceuˬ te ve chi hk'a peu-eˬ caˉ daꞈ ve chi htaꞈ k'oˆ ve mehˍ. Suhˍ sehˆ caꞈ k'oˆ k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, shaˉ hoꞈ awˬ ha ceh maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ haˉ chawˇ haˉ paˆ te puiˉ ve, yaꞈ hk'aˇ tawˇ hkawˇ chi yehˇ ve hk'aw lo G'uiˬsha aꞈ kehˉ haꞈ ve aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha aꞈ kehˉ ngaˬ heuˆ gaˇ ve, g'a gaˇ ve, mawˬ gaˇ ve, caˇ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve, le, pyawˬ gaˇ ve, na gaˇ ve, yaw gaˇ ve, le, htawˇ gaˇ ve, nuˬ gaˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le k'oˆ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi nyi sheˍ chi beuꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Laiˉ g'aˇ ve shaˉ hoꞈ lonˉ lehˬ teˇ pawˆ k'o hpu shi mawˇ jeˬ mehˍ. Ngaˬ g'a gaˇ ve hk'awꞈ ma le hpu shi mawˇ jeˬ. G'a gaˇ ve, ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve awˬ meh laˇ. Ngaˬ g'aˇ hteꞈ heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha aꞈ kehˉ a shu aꞈ lehˬ ngaˬ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ laˇ. Maˇ heˆ k'o shu aꞈ kehˉ ngaˬ daꞈ gaˇ jaˇ ve mehˆ hpfuhˇ awˬ to chi hpehꞈ gaˇ jaˇ ve G'uiˬsha aꞈ kehˉ kaꞈ, chi hk'e teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi pa taw shaˉ hoꞈ k'oˆ kaˬ lo awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha awˬ hoꞈ a jeh te ve kaꞈ maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve, nyi ma dawˇ hk'aˇ yaw hk'aˇ nawˬ hpehꞈ gaˇ ve chi G'uiˬsha aꞈ kehˉ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ le chi nyi laˇ sheˍ. Oˇ ve lehˬ shaˉ hoꞈ hpehꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha aꞈ kehˉ haꞈ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le. G'uiˬsha aꞈ kehˉ g'a le g'aꞈ ca chehˇ ve aˬ htoꞈ ma le awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Maˇ heˆ k'o g'a gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha aꞈ kehˉ ngaˬ g'aˇ va chehˇ ve aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha aꞈ kehˉ ngaˬ chiˇ mvuh leh taˍ uiˍ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha aꞈ kehˉ ngaˬ dawˇ law ve aˬ htoꞈ ma le. Oˇ ve G'uiˬsha aꞈ kehˉ cawˬ leh k'o, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo haˉ chawˇ haˉ paˆ te leh oˇ ve lehˬ ngaˬ ve shaˉ hoꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve yaꞈ nyi, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chi, Liꞈ hpu hk'aw nyi ve hk'aw lo chaw yaˇ hpawˇ kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma pehꞈ ve tzuhˆ ve te ve maˇ heˆ ve te ve le. Oˇ ve kaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ k'oˆ ve chaw yaˇ hpawˇ leh G'uiˬsha hpawˇ k'awꞈ nyi k'o hk'aˬ le. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui cawˇ kaꞈ maˇ peu leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ yawˇ kehˉ taˍ uiˍ taˍ mvuh leh haꞈ ve g'a gaˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca ve oˇ hk'e cawˬ k'o, oˇ ve lehˬ G'uiˬsha hpawˇ maˇ heˆ k'o cawˬ hpawˇ haˉ chawˇ haˉ paˆ te chehˇ ve hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ to na nyi sheˍ teˇ kuiˬ, G'uiˬsha kehˉ ngaˬ haꞈ ve aˬ htoꞈ ma le yaꞈ nyi cawˬ laˇ. G'uiˬsha kehˉ ngaˬ taˍ uiˍ chehˇ ve, g'aꞈ ca chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ hpehꞈ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Oˇ ve lehˬ shaˉ hoꞈ yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu hk'aw nyi ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ haꞈ k'oˆ ve chi teˇ maˬ a k'aw lawˇ g'a cawˬ ve. Oˇ hk'e te htaˇ G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, ngaˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ awˬ tehˬ awˬ na pui shehˍ hpaˇ pui shehˍ ma hpehꞈ la g'a ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha kehˉ a htoꞈ ma a yiˆ uiˍ ve g'a gaˇ hpehꞈ gaˇ ve teˇ k'o, shu mawˇ maˇ k'oˆ, shu mawˇ shu miˇ shu yaˇ maˇ k'oˆ, maˇ heˆ k'o a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ chi htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca leh taˍ uiˍ chehˇ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw lo shaˉ hoꞈ hpehꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ te chehˇ ve hpehꞈ ve yoˬ meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ. Leh dawˇ law jaˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha htaꞈ hteˇ leh cawˇ leh te leh, huˉ yeˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ hpawˇ miˇ ma hk'e le cawˇ daꞈ haw daꞈ ve hk'e le chehˇ leh, hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh k'ai tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi na yuˬ a ve meh. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le leh na yuˬ ve chaw hk'oˆ awˬ bon shiˉ maˇ maˇ naꞈ piˇ sheˍ.